uggwá gónda zodi are 100 macór fúañ óiye dé óile, yáni 8 bosórottún aró bec. 1 gónda ebadot gorón 8 bosórottún aró bec. Eén fursot, jonnotor dorza kúla, jahannamor dorza bon. Eén fursot, Allah tabaraka wa taala ye guná maf gorédde. Eén fursot, Allah tabaraka wa taala ye ador gorédde. Eén fursot, jonnotor duwalla házai raikké dé. Eén fursot, ajor azim dhebol dhebol. Eén fursot, hatta firista ókkol asmanottú nazil ór, Jibril alaihissalam nazil ór. Ó bái, tuñí añí gúm zai táki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá gura mikká uggwá video laicí. Video ibá topic óilde ki, aijja añárattú Allah dile ruza 20 wá giyói. Te ehón aiyér de din ín ekkán te ekkán boro din. Te ere boro 10 din, inor bútore 10 din, 9 din, inor bútore ekkán endilla din asé de, Allah endilla uggwá rait raikké de. Te beci kimoti rait, añára beggúnottú zanon sai endilla rait inor babote. Te añára sóiyi sóiyi rait inor laf faiyum de keéngorí, añárar uggwá Moloi sáb, Cék Abdullah buli hoó. Moloi sáb ibáye boyan goijjé, tura bari gorí video añára beggúne fúni saiyum, zanibálla kucíc goríyum. Sóiyi sóiyi rait ibáre añára hondilla gorí laf faiyum de, añára yar age boóut kisíme boóut zonottú fúnni, Moloi sáb ókkolottú fúnni de asé. Aijja añára Cék Abdullah hoóde Moloi sáb ibár boyan gán fúni sai, añára beggúne zani fariyum. Eggúa gónda 100 macór uore, 100 macóttu beci eddur fozilot buli hoó eggúa gónda. Te ekkán rait zodi fura rait zodi ebadot gorí faijjan óile, rait ibá laf faijjan óile, 80 bosóror endilla, 80 bosórottú fozilot beci óibo en hoddíri. Te óile añára fúni sai bái, rait inore añára keéngorí laf faiyum de kiyólla, rait ibá attí za sóiyi sóiyi hon rait de yián Allar nobiye zanai no de en óile, te añára hondilla sóiyi sóiyi rait ibá laf faiyum de yián saiyum. Sai video añára kiyal gorí sai, agottú video fúni sai, sai añára video sai. عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Aijja 27 tarikor rait, lailat 27. Beci ummit, beci acá wala rait óito fare aijjar rait yián Lailatul Qadr. Bezura rait ólor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame daf gorí tuaite hoiyé. Lakin ar hodún ulama ókkole hoóde, aijja 27 tarikka rait Lailatul Qadror rait. Bec guman wala no, ebbe muakkad. Bolke Hozrot Ubai ibn Kaabe són gorí kosom háiyore hoito de, sahaba ókkole inkar no gorito. Bolke Hozrot Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, hendilla Hozrot Abdullah ibn Masud, hendilla Abdullah ibn Abbas, hodún sahaba ókkole hoito de, 27 tarikor rait Lailatul Qadr. Allah ye hát asman, hát zobin, haftar mazé hát din, tuwaf hát, Safa hát, dola maridde hát, hát mu'tabar. Tóile 27 tarikor rait Lailatul Qadror rait. Hendilla bái, enor hoggúa hádisor icarat ó asé. Nasai mazé uggúa hádis, sóiyi hádis. Hozrot Numan ibn al-Bashir e riwayat gorédde, hoódde añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti 23 tarikor ratiya nomaz foijjílam, tin borator ek borat. 25 tarikor ratiya nomaz foijjílam, raitor ek dók fán foijjílam. 27 tarikor ratiya hatta fúañtta añára lot no faiyum buli dhorai zailam buli, heddúr lamba gorí Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz forail. Hádis de asé sahih fi Nasai. Hádis ibar tafsiror mazé Hozrot Abu Zarr radiyallahu anhu tañí riwayat gorédde fi Musnad al-Imam Ahmad. Hoódde añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti 23 tarikka ratiya nomaz foijjí, tóile nomaz fori baade hoódde, ze raitor niki tuáñra cóukor sáte aiccó, muntu. 25 tarikka nomaz foijjí, muntu en hoiyén, 27 tarikka hotá yián de asé no hoó. Tóile etolla buliyaré, hodún sahaba ókkole yakin goríyaré, jezm goríyaré, kosom háiyore hoóde, 27 tarikor rait. Bolke aró uggúa hádis loi. Ódode Musnad al-Imam Ahmad or mazé Hozrot Abdullah ibn Abbas riwayat gorédde, hoódde uggúa bura manúic ek mottor Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde, ya Rasulallah, añí bura manúic, añáttu eddur bol nái, eddur takot nái, eddur cokti nái. Fottí ratiya Lailatul Qadr tuaibálla. ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hádis Bukhari Corifor, Muslim Corifor hádis. Ajib rait. Nomaz foronor mazé agor guná beggún maf. Ó cók wala bái, tuñí hoçé? E bura manúic ibáye hoódde, ya Rasulallah, fottí din ratiya, fottí ratiya no fariyum, añáre ekkán rait dehái do na. Ze raitor mazé añí ehtimamor sáte ebadot goríre Lailatul Qadr lot faiyum, biiznillah. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, عليك بالسابعة, 27 tarikor rait. عليك بالسابعة hoódde hádis ibá Musnador mazé, lekin rawi zin niki asé, Bukhari Corifor rawi, وقال على شرط البخاري. Tóile ó bái, ó bái ókkol, aijja 27 tarikor rait óito fare Lailatul Qadr. Bec guman gorí hoi, ar hodún alem ókkole muakkad gorí, yakin gorí hoileyó, subhanallah, rait ibáre hárai no felaiyó, nomaz fori faro, etekaf boi faro, Kuran fori faro, zikir gorí faro, dua magi faro, ebadat ól gorí faro, sodakat ól gorí faro, nosiyot ól gorí faro, za bálai ham tuñí gorí faro. Bolke bec bec dua magiba de, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Aisha radiyallahu anha tañíre cíkai diyé de dua. Ó bái, ekkán rait zodi tinor 80 bosórottún aró bec, tinor 80 bosór, 4 mac, yáttun aró bec bála. Uggúa gónda, ehón añára ratiya gónda, Takriban 10 gónta. Uggúa gónta zodi are 100 macór fuan óiye dé óile, yáni 8 bosórottún aró bec. 1 gónta ebadot gorón 8 bosórottún aró bec. En fursot, jonnotor dorza kúla, jahannamor dorza bon. En fursot, Allah tabaraka wa taala ye guná maf gorédde. En fursot, Allah tabaraka wa taala ye ador gorédde. En fursot, jonnotoré tuáñlla házai raikké dé. En fursot, ajor azim dhebol dhebol. En fursot, hatta firista wala asmanottú nazil ór, Jibril alaihissalam nazil ór. Ó bái, tuñí añí gúm zai tákiyum né? إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ó Allah, tuñí añáráre jahannamottú azad goró, añárar fuaindáre jahannamottú azad goró, añárar maa baforé jahannamottú azad. Bái, video ba fúnilam, toi moulovi sábe hoódde ki, mani Allar nobiye 23 tarikké yó foijjé buli, 25 tarikké foijjé buli, 27 tarikké yó ge nuwazor kual fozor fare fan foijjonto foijjé hoódde, toi en hísabe mani 27 tarikké en hoito saddiri, mani 27 tarikké Lailatul Kodor hoódde ratiba, 27 tarikké en hoito saddiri. Toi bái, añára buzí faijjí de ki, iba hono attija, hono sóiyi sóiyi giyan no. Toi Allar nobiye tin rait foijjé buli, 10 din iyanor maze, muúmot 10 din iyanor maze tin rait nuwaz foijjé buli. Sáhaba keram ókkole giya gorédde ki, sóiyi sóiyi, mani 27 tarikké ratiba en hoódde. Toi en hoilé bái, añárattú ratiba beci zoruri. Allaye añáráre niyamot ín diyé diyé ki, Allah en hoilé añára giya hono thaim ibar maze, hono thaim inor maze añárattú beci boro boro guná ókkol ói zagói asé. Añára zani fari diyé asé, guná gorí diyé. Ar añára nisinar maze, añára nisinar maze házar házar guná ói zagói asé. Toi en hísabe Allaye endilla boro boro rait ókkol, niyamot ókkol diyé diyé ki Allah. Allar bonda ókkol, Allaye bondare muhábbot goré diyé zahir goijjé de, mani honó uggúa bonda yá ki Allar rahámot lon no fai bade jahannamot no zagói mani diyé. Toi endilla endilla rait ín zodi uggúa rait zodi añára lon fai hoilé goijjé de, zodi Allaye zodi maf gorí diyé hoilé añára asan ói zaibo Allattú añáráre jonnot dibálla. Toi en hísabe bái, en beci boro boro rait ókkol toi añára, añár buzonor maze añí ekkán hotá hoiyum. Mani kiyán hoilé aijja añárattú dór mumkin 8 din asé, 9 din asé. Ei rait inor maze añára fozor agottú uri bade, homse hom endilla biyassa raitor maze fozor agottú uri bana tin niyot, tin niyot zodi, tin niyot sára nuwaz zodi fori bade zodi añára hána háibar agottú zodi endilla gorí fottí raitta raitta zodi nuwaz fori hoilé, óito fare 1 minit iyanor zoriya añárattú hon ibá hoiyé de uggúa gónta 1 macottú no 100 macor uore en hoór. Uggúa gónta 100 macor uore en hoilé, toi añára zodi sára nuwaz fori hoilé, tin niyot nuwaz fori hoilé, homse hom 1 gónta hañsá hañsí zaibo. Dua durud goitté goitté, zikir tikir goitté goitté, gónta hañsá hañsí zaibo. Homse hom ere bútore honó uggúa raitor maze zodi ói en hoilé, toi añára ratiba zodi lon fai en hoilé, Allaye añáráre iyanor usila loi fura zindigir guná maf gorí dit fare. Toi añára beggúne kucíc gorí zeddúr fari eddúr Allar niyamotor cúkur goríbolla, Allar hañsé, Allah muhábbot goré de endilla gorí añára Allar ebadot gorí faribólla kucíc gorí. Toi bái, en video eddúr, añár video anonor moksod óilde ki, fottí uggúa bái ende zani fare fán hoddúr fozilot diyan. Añára fottí uggúa moulovi sábottú fúnir mani endilla, endilla mani Allah endilla hókum goijjé, endilla goijjé, en hoi fúnir. Fozilot hondilla faiyum, añára iyanor faida ki faiyum, endilla beci hom en hísabe añí video aní. Allaye añáráre endilla niyamot diyé de, Allar hañsé Allar cúkuriya, Allaye añáráre endilla niyamot ókkol diyé. Ar ei niyamot ín añára sóiyi babote añára lon faibolla, sóiyi babote añára endilla niyamot ínoré fai bade añára Allar hañsé cúkuriya gorí faribólla Allah añáráre toufik dók. Eddúr bái ain, assalamu alaikum.